Hello, leikashiyabing. The Voice of Tehila, Zakrin Chānphei channel wui shong eina saikorali latluishida salam mida leiye. Aja ithumwui chānphei hi atam chālāk eina masākharar, masākapai situation hiwui lungli chikathā ringkashi samphang sālala, yangmida khalei nathumbingna atam kachida katom mida khalei theilaga ningshināye kaji hi hāngluishitngaiye, ringphānāye. Ithumna teomeikha sāshokda khalei hili nathumwui tuikhur hāngsang khami, katom khami china kahaka encouragement sāda lei kaji hila yarui saikora mangālila hāngngaiye. Thuikahai kachāngbingli ithumna imaramli shokda khaleiwui situation rot khamarat ningkharak hili teomeikhala chānphei sāngarum haire. Ithum aruila matheilākla seihā kasā eina ngasoda ithum ngararchingda leiye. Varivarana ngahānkāmi khangaiya khangarar kala khangakao akhon ngasālāksei kaji hila hāngchiphunluishitngaiye. Aja ithumna chānphei sāngarum khavai ithumwui ngachaili leishilāk kahaiya khararnao akha, aja hikathāwui atam hili ithumna darkar sālāk kahai Varivarali katheiya akha ithumli rāngarummida leiye. Ina ali introduce sāmingaiye. Doctor CM Joy, a hi Hungpungnaone, MCCM da Meitei Christian Churches Council na Plain Missionary da entitled sālaga, kala chimang maningla aja ithumna phaolāk eina Manipurli katongana theida khalei, The Harvest Team Manipur da laa sāzatda khalei team hiwui founder akha sāda, awona aja ithumwui chānphei hili rāngarummida leiye. Ringphāye, awoli hithāda samkaphang hi ningshiye. Ithum aman kasak atam hi nawui atam khangazek chungkha leisālala ithumna chānphei sāngarumsei kajili nana mathāntup eina mayāmilaga hithāda rāngarum khami hi awolila ningshina kho kaji hila hāngngaiye. Ina awui introduction chi chili ngasāmsāhaoke, ashama chānphei sāngarumlaga awowui einala mathāmeidala, chungmeidala awui khararchanna thāda theingai shāngaiye. Chieina, ojā dala mahānglila, leishilāk eina awo da hongaiye, awoli thāda, hithāda samkaphang hi ithumwui vang sokhami ngasāda leiye. Ina awoli hithāda ngahānkhangai chiva, khararchan sāngarumra, kachungkhala nawui maramlila, ithumwui kashok kazangna khararchan sāngaiye, chieina brief sālāk eina, rimeithuida awona aja ithum hili rāngarumda khalei hili nawui missionary sāda awona pao hāshok kazat hi khi zingkumli kathāda haophokhala kajipa hi theingai thāda nana brief sālāk eina chipa chi nawui journey, nawui experiences hi kathā mameikhala kaji chi rimeithuida hāngmingasakngai. Rimeikapta Vareli ningkashi khayākashi mida lei. Kala Champhei, Zakrin Champhei. Champhei pa chinala hithāda invite sākhami vang Khrista Jishu mingli ningkashi phongshokda lei, ringkaphā phongshokda lei. Ina kathāda missionary sākhala kaji hi Tangkhul kachungkhana theilere. I missionary sākhavai da maphaningsālākmane. Kha maphaningsālāk kaji chili Varena kaho leihaoda. 1980 September 17 li Biharli i kazālaga Khongjaina Onlal Haokip kaji mi china seihā rāsāmiye. Ana ili seihā rāsākhami atam tharan ana Bible kha rāpāshoke. Matthew chapter 11 verse 28. Ot kharit kaphungabing ili rālu, ina ngasāmkhangasakra kaji chi rāpālaga, Tamo, nawui morei kachungkha leisālala, nali Jishuna nana ning kateokha pheomira, tharmira, kala mashungmira kho. Kakhane sāda, nawui kazāt kakhanang katonga hila, ali nana ngakaoakha, ana ngahānkāmida rāngasakra kho. Nana shitsangda poakha. Kakathuma sāda nawui mirinli kachot kaphaning kakai kachivila, ana phākhamei ngarānmira kho. Mirin shongza chi da hānglaga seihā sāmila a thuihaowa. Chieina ina phaninglaga, yo, i kalikhada Bihar hili thihaosi jiakha, mayangnaobingna meithot tāhaoni ka da phaninga. Kha aish, Avarishangna Chief Minister sāda lei. Kala Manipur government wui eina 60 rupees stipend zāda lei. Manipurli khuiungriya. Then Manipur khuiung chitharan mi kachungkhana Joy chi thihao ji tharan, as lumashan ji chang, leishi chang kaji maleisāla. As phānāhaira. Athum kathā kathina phāmei, jihaora da iwui ningli sāzalaga. Mi khipākha malei kachang mei chang ili lumashan khavai da makhum khuilaga i seihā sāva. Vare i yonhaira, iwui morei pheomilu. Kala iwui mirin hupva hi ina offering khaoli, pheisā kasangda na pāngli horsang phasā manglā mirin ahupva. Kha nawui ningchāngli sāvaimilu da seihā sāva. Kazingthang chieina Nehemiah khayi da tuinemnaka. Majoine ko kazā kathai khala da sāngarāsai. Ashini thang hi maphazā ma, maphāmang ma. Jihaoda i khaksuila marathur yangchothaira chieina. Chi ni inthaira da ana kitchen li zanglaga, zat ningra chi, cup kahak akhali machi sang, sugar sanglaga khailaga. Mangtāhaolu cho, sālāk kahai maningmana da. Ili mangtāngasaka. Ina chi mangtākashi kathā pungkhaiwui thili i pangshap samphanghaowa. Chieina ana OM haoda Operation Mobilization of India da khalei. Iramva YS Wonmikha, Maringwui Ambika da, Vaipheiwui Thangboi da athum pamda lei. Chili vāshila, seihā sārumsa da. Vā chieina athumna morei pheokhamiwui, ningkhangateiwui maram chi, huikhamiwui, assurance of salvation wui maram chi tamchitheilaga, i chili Proho Khrista iwui huikhami da akhui sanghaoda, iwui morei pheomihaira da Bible li kahāng tui chi i shitsanghaoda, iwui mirin chi pharāluishit kahai samphanghaowa. Then iwui mirin tongda ali misanglaga, then i mahānluilākmana. Kajiwui thili, iwui athumna ili OM li vāzanghaolu da OM li thanvālaga, Gujarat li zingkum khani vāpamlaga, Manipur li hanunglaga, Evangelist Mission ungsāphokhaowa. Oh, oh. Ringphānāda leida na khang. Glory to Jesus. Amen. Ringphāya, chili ngasunlaga da awoli, nana Meitei tampakli pao hāshok chithāda na chiwui eina hanunglaga pao hāshok kazat mi akha sāda, unghāshok hi Meitei tampakli hākashok hi thāda khararchan ithumna shāya. Da hi zingkum, khi zingkumli haophok kathā mameila kajipa chi zingkum kayākha kāhaira do aruiva laga nana hiwui pao hāshok kazat hili nawui thāda kasik kasā samkaphang kachot kachāng thāda kathāmei lei chi chila thāda shumeikha nganāngarumsa. Ningshilāka. Ina Meiteili pao hāshokra da maphaningsāmana. Kha 1987 li ara Reverend Doctor Hormi Makango maleithura, amei Hormi hi. Ana ili hānga, "Ikdo ini khani, na rickshaw thaothei maningmala?" Jiakha, "Ai thaotheiya." Then, "Cho ina rickshaw phākhuira, thangkazing akhali lupā 5 milaga, kala mic chi maleng eina lupā 10 milaga vaisa. Laga na rickshaw thaolu, Meitei leikai leikaili ina mic eina vaozatra. Then china thaomilu cho," da, "Ei," da. Ini hi Meitei leikai leikaili vaozata. Thāda vaozat chumlaga, Meitei leikai kachungkha cover sāya. Mashun Chongbava gospel tract chi Methodist wui, Presbyterian wui office li, MBC wui, Bible Society wui tract vākhuilaga yaozata. Thāda sārāshunglaga 1990 li ithum meeting sāya. Then iwui ningli kasat khami chi kathāhaokhala jiakha, Meiteili ot sāphungrali kaji rāshunghao. Chieina ishāmei amei Horminava Meiteili ot sāra kha anava Meiteiwui church kathar kashokbing hili revival crusade, camp crusade sāmilaga ning ngateikhuilaga athumli mashungrik eina, ngatartei eina, ngaziplāk eina Vareshi sāngasakra kajiwui, awui, ali burden chi sangmihao. Kha ipāliva, Meiteiwui ningli, Meiteinaobingwui ning hili mati hi lei, hi ngapak kapai, ngachei kapai maningmana mo. Chi khikhala jiakha Hindustani music, Hindustaniwui laa, drama lila, sumang lila, kala cinema, mati hi aram eina pak kapai maningmana intheo. Then thākha Meiteili pao hāshok phungra jiakha Hindustani instrument, Hindustani music khonglaga, Meitei laa chi sālaga zatrali. Kala Meiteiwui dress sanglaga, khu khuli hāshok vākhavai sāra da i tuingashit ko. Then ishāmeina, amei Hormina church wui song sāthuihao, ina Meitei leikai leikaili thāda zatlaga sāthuihaowa. Okay. Ya. Thāda awona thāda Meiteinaobingli ningsanglāk eina thāda athumwui vang, thāda Vareshi makasā apam kachungkhala lei, kha thāda Meiteinaobingli ningsanglāk eina thāda sāthuikahai kaji chi, arui chila thāda zangkahaina yang. Thāda chili Meiteiwui kha kayākhali awona ministry sākazat hi, thāda pao hāshok kazat hi, kha kayākha shikha leida leido Meiteinao hi, laga nashi Harvest Team pashina kayākha reach out sāhaira khala chipa chila thāda hāngningsangngai. Ningshilāka, Varena lumashanmida. Meitei leikai hi, Meitei kha hi, thing khani shā khanina. Oh, oh, oh. Chieina kha khali, khawui chairman secretary li, Meira Paibi wui chairperson and secretary li, youth club wui chairman secretary li, asamphanglaga, naramwui ground hi, ithum pung kathum shikha, phaki jokaila, laala sālaga, ithum paokaphā hāshoklaga, zamkhor mamangsa, chirup masheisa da, ithum pao hāshoka, paokaphā. Chieina, okay, atam khamilu da apo. Kala marakhaliwui situation na, kazingna masāpaithurakha, athum community hall laga, lupā thing khani mi, thing kha milaga, pokhuilaga, chakui waikhuilaga, Meitei kha khali sāzata. Okay. Chieina, ara ina, achon thang ithum katonga, khayei yanglaga, Meitei hi thing khani, shā khani khaung lei. Chungachaili, ithum vāzangkahai hi, thingkha shā chishat, hi vāzangkahaina. Ara shā mati vāda khaleili, athumli, shāngasak phungra, theingasak phungra, Bible chi pākhuingasak phungra, the Gideon's Bible, New Testament chi, shim shimli, kala dukan dukanli, mi kasang kaphang kajivali, chi yaolaga ithum sākharāna. Oh, oh. Songailāk kachangna thāda, kha chiyākha cover sākahai chi yang Harvest Team wui ot manga hi. Thāda ithum mi kachungkhanala thei, kachungkhanala matheimana thāda, hiyākha lungsānda ot sāzatda khalei chi, nathum ministry lila songai kachangna thāda mangāla vāmei chingranu kaji hila thāda, ithumnala theikakhui hina ngasodala thāda katomngailākda lei kho. Ringphai. Chi thāda awoli, ara ithum Meiteinaowui khararchan hi ini kachungkhala sāhaira thāda, ara ishi Tangkhulwuili hanunglaga, ishi Tangkhulwui thāda awowui theikakhuili khararnao kasāda, ishiwui thāda Vareshi, Tangkhulnaobingna Vareshi sāda khalei hi, kachikathā shongzali zatda lei do, laga, hili ngasunlaga, aruiwui Vareshiwui apam hili ithum aruiruila, thāda thuikahai atamla aruila, khangama khangazai, shui khangashaina pemda khalei hi, thāda khina lākto, kala hiwui pongli thāda awona teomeikha kathāda comment sāngai to. Iwui theikakhuili kaseng kaji hina. Vareshi sākha amingwui Vareshi masāmara, phasāwui Vareshi masāmara, malewui akhonwui Vareshi masāmara. Vareshi sākha wuklungwui kala manglārinwui Vareshi sāra. Ithumna pharāli shit kaji maningla, kala ithumna Jishuli khuisanglaga mirin ngahamlaga chikatlaga kasā maningla, ok kasā maningla, makaphā kaho china ithumli yuishona. Kasui kaho chi tarākha leoda ithumli phei ngaphatlaga ngkhun thiserhaowa. Chieina ina hāngngaiva, ishi Tangkhulwui Vareshi, ila ara zingkum 70 langhaokida, kasāngkha machukrālaga ina theikakhui, ishi Tangkhul Vareshi hi kachungana pharāli shitlaga kasā maningmana. Kala ina Bible hi pāli pālida thumrāda shini kapaida kapā atam hitharan, Bible tammada, evangelist, missionary, pastor, reverend, kala theologian, kala Vareshiwui association wui church wui kathāna deacon khi kasāya da, kazingram zangra da mapākhuilākmana. Kha Jihudiwui ruler Nicodemus li kahāng thāda, na pharāli shit phungra. Phasā eina kapharā chi, chavan chavanna nali pharākhuina. Kha manglā eina Jishuwui mingli na pharāli shit phungra. Maningakha na kazingram mazangpaimara kaji chi, i mayāngailāk. Chieina chi John chapter 3 wui verse 6 na. Kala 10 li Nicodemus, na khisāda Jihudi ruler kha ina hāngda khalei tui hi, ojāna khisāda phap matāthukhala da, kahāng thāda. Phap chi phap makatāna. Vareshi kaji hiya manglārinli. Religion maningmana, relationship, Jishuli relationship khalei, intimacy khalei, closeness khalei. Kala manglārinli thukkhangai, thuklaga ngashilaga zatthuikahai hi khamataiyana. Kala ithumna ithumwui khamakhaowa wuklung makaphā mirin shongza puida khalei hi, Jishuli ithum mirin horsangda hamsangakha, ning ngateikha, ana mithar wonngasaka. Mitharwui hāngsak kaji lungli, ana ithumli wuklung kathar mi, kala manglā kathar sangmi. Chiwui kakhalatva ithumli, Jishu Khristana ithumli beautiful heart, khamathā wuklung, meaningful life, kakhalat khaleiya mirin, truthful inner man, wuklungli, alungli khamashung akachang sāngai sangmi. Kala chimang maningmana, colorful works, ayur ayā peida ot sākhavai, akhali akhana katom kathei theikhami chi sangmi. Kala wonderful people of Christ, Khristawui mi khangasāwui, manglārinwui, tui matuilala, laa sālala, khararchan sālala, akachang ningphaning, ningmachuk, otsak katonga chi, ningsak, ningrin, ningmachuk, ningthem, otsak, mirin shongza chi zatngasaka. Kha ina yanglaga issue-li chi makhaleiwui eina chibing advantage kakhuina. Kaja i phālashila ngazanlāklala, mamlāklala, Tai Chi katama mi akhana. Manipurli, Nongmeibungli 14 months, kachāng 14 Tai Chi tamhailaga ithumwui Tai Chi master bing ili, na pheisā lupā 1000 phākhuilu jo da phākhuilaga, Chandel, Lipung, Minao zanglaga Burmali ili ana thanzanga. Thanzanglaga kachāng 3 Grandmaster Liu da Chinese Burma ngalā kakhui awuili zanghailaga zangpam ngasaka. Chili ana ili kahāngna. Khi tamchithei khala jiakha, na khi department li na ngayurngai, ot sārumngai, jina. Iva phā matamna jina, ithumwui Tai Chi master pa jina. Ai, nava yang, Draconian li ngasora da hānglu. Iwui khamoina Draconian department li ngasora jina, oh, jina department phangā lei kho. First one china chipiu department phangā hi khi mei khala jiakha Demonic Spirit and Power Department, Satanic Spirit and Power Department, Draconian Spirit and Power Department, Unclean Spirit and Power Department, Evil Spirit and Power Department hi lei kho. Then, ngashiri Draconian kha, Draconian ngashilo chiwui ina tamchitheira da, chi ili tamkachitheina. Okay. Chieina, ara Tangkhulli romrāda khalei, makaphā shokda khalei, khina khala jiakha, James chapter 3 wui verse 15 and 16 chili khi hāng khala jiakha, rok khamarat makhaning shokda khalei katonga hi, kazingramwui eina katā thangkhamei maningmana. Hi okathuiwui, unspiritual manglārin makhaleiwui, kala demonic wui eina kharāna. Chieina hi leilakha eina tangda, iwui, iwui, achichao kaphaning ningkachāng, envy, yuikashi, yangkashina kapem, khamashat, khamashunna kapem, miyur ngasāda apam chiliva khokkha kasā chingri kahai maleilākmara atam kachivali confusion, rok khamarat yet khangarot leichonra kaji chi, ishi Tangkhulli horzak eina ungtāhaida da, James chapter 3 wui verses 15 and 16 chi ina phaningkhui. Akhana, ishi Tangkhulli kathāda Vareshi kathāna kathem kathang kachungkha leilaga hithāda vānguihao khala chang jilaga, Isaiah chapter 5 wui verse 20 li, kaphāli makaphā ho, makaphāli kaphā ngasā, kahorli tangkhamang ho, tangkhamangli kahor ngasā, kala kakhāli kashimda ho, kashimli kakhāda ho, athum kula ngasāna da ishi won ngacheilaga asā thuihaowa. Kachangkhatva Vare, aruiwui Varivarana Tangkhul hili yurli manglārinli thānkhavai, yurwui yurthān shongza hili thānkhavai politics li, kala kakathumali yurwui raithānli thānkhavai da khararnaobingna sākasā chi pingpanglāk eina sāsāsai. Kha kathukka khangashik Jishuli khuikasang khavāt kala Manglā Katharana mazangthuda mirin chi makhaongai makhok thuihaowa, kala zakshikngai zakshi thuihaowa, romratngai romrat thuihaowa. Chithāsālala ithumna hanungsi jiakha, phaningkhuida, ngacheikhuida, pharākhuida, mashungkhuingaisi jiakha, ithum aruila sāpaifuiya. Kaja ithumli Bible kathei kathem puida lei. Kasāngkha ministry zangrālaga explain la kachungkha leida lei. Kha theishingkhui kahaiya, ngaziplāk eina kachanglāk eina nganingda khalei mi chi machungthu. Kachungkachāna traditional Christian, kala intellectual Christian, imitation Christian, emotional Christian na chungmei kahai vang eina hithāda rārot marā kahaina. Marakhali Bible pālaga, seihā sālaga, chara tarākha shoka. Ya Jishu, nana leishimeithui kaji Tangkhul hi, nali kakhayak mihaira chang, nali maikashi mihaira chang. Athang shongfali Hosanna, Hosanna khavābing chi, ashama crucify him, crucify him thāda, cross li shāthathaolu da khavā thāda, ithum hi chishong zatthuihaira chang da, imingli chara tarākha shoklaga, ningsā kazi leingasaka. Kha shāmida khaleiya, nganāmida khaleiya, ngasotnaobing, ojābing, kathānabing, ithumli pokngai cha. Ithum mahuina maranga. Ithum Jishuli ning ngateilaga khuisangsa. Kala awui kaphaning ningchāngli ithum ningtonglāk eina horsanglaga awui vang nganingshing eina ringakha, ithum semkaluipaiya. Ivānaobing, izarvabing, kaji hi ina hāngngaina. Thāda mathei kasā kachungkha lāwo. Khararchan kala nana lungsanlāk eina ithum ngaleiwui vangda burden leida share sākhami chinala katheila samphanghaira. Ningshi, arui chi awona kahāng chili ngasunkhuilaga thāda ishi ajawui present context yang ithumwui current situation hili ithum Tangkhulnaobingwui hi machuklaga thāda chilila awoli thāda nawui kaphaningla theingaiya, khararnao akha sālaga aja thāda kaikhangakak aruiwui chilila mention sāhaira, the faction ngatei ngateida kachungkha shoklaga, kaingaroklaga chinao ngarā, ithum akha sāda mangashik khuitheila pamda khalei leida khalei hi hāngsa jiakhava faction hi akha shokda khaleila akha ranu, akha ranu da church wui azingli church wui yaonao sārao kida, hili church wui kathānabingna thānlaga, kaikakda khalei hi khiwui vang to, laga hi church wui yaonao akha sāda kathānabingna, church leaders bingna thānlaga khi sāngayi khala, kala khokkha kasāwui darkar kasā chi kathā khi mamei leilāk to kaji chila, awona da ngarumsang sāngai. Arui Second Chronicle chapter 16 wui verse 9 li, Proho Varena yong yongvālaga mikumo wuklungli phāzata. Chi ali loyalty khayākashi khamashit leiakha, athum eina awui pangshap sāshok khavai, chithei khavai okathuili, awui pangshap sāchithei khavai da phāzata. Kha ithumbingna, ithum wuklung kachiwui khamorli matuilala, otsak eina sālala, wuklungpaliva ngateida zatsāshon haowa. Makaphā chi leishon haowa. The heart is deceitful above all things, desperately wicked. Wuklung hi zaksimeithuiya, maphāmeithuimana, minammeithuiya kaji chi phumtitlaga leishon kahai vang eina, chiwui sākashok, matuikashok, chiwui themsak mirin shongza chili leiching kahai vang eina, chithākha nathum rai khuihaolu. Aja eina chulu nathum rai sāhaolu da ithumli rai mihaowa. Rai khami chitharanlila ithum ning chi machangrokthuwa. Khavābing kathānbingwui kasoimang hila. Direct hānglu jiakha, agui sāda khalei kathānbingwui kasoina athum khangazanna. Kha atangda kahāng thāda, chipeewui department chi demonic spirit na kathānabingli shichinna. Kathān kachiva wuklungli pangshap ina singra, shaikaphā mangphā i mangra, khamathā kashāng khare i khuira, kala kahakpam i pamra, i sāra, i sāra, iwui sāra kachi hi ningchānglāka. Chiwui vangna chi demonic spirit li chi zangda khalei chi, kathānabingla ana shichinna ithum maungtāpaimana. Chi khipākha kasamshok kashapa okathuili maleimana. Proho Jishu Khrista manga. Proho Jishu Khristawuili omnipotent, omnipresent, omniscient leihaoda. Mikumona masākathei, mikumona makhalei, chibingna masākharar, chibi makhalei apamlila, ava leisāra, ava theisāra, ava sāmishapsāra da, Jishuli khangashikbingliva chi mazangrarmana, chi masārarmana. Chieina, hi kakai kakakli ningsangda khalei, leaders thāda khalei, akhavābing chi, ava avā ranu, society wui ranu, CSO li ranu, front organization li ranu, yurli ranu, church li ranu, association li ranu, chithāda shokngasakda khalei kachiva demonic spirit wui eina, spirit and power wui eina kharāna. Chieina athumbing hina, oh, iwui einala, iwui einala da phaningkakhui darkar sāi. Chithākha nali Varewui lumashan khami samphangla nana, ya, hi eina iwui yur hi, iwui thot hi masāshimānngaimana da phaningkhui ngasakngai. Chi khikhala jiakha, Proverbs 20 wui 7 li, Chānsam 20wui 7li khi hāngkhala jiakha, khamashung khangaronga mi china ning sāngaziplāk eina zatda, naoda awui naongarābing sokhami samphanga. Psalm laa 112wui verse 3, 4 chili khi hāngkhala jiakha, awui ara azābing, awui descendants bing chi mighty on earth, okathuili pangshap kasing ngasāya. Kakathumali khi hāngkhala jiakha, awui future generation thot thot kharālila athumli Varena somihaoda wealth and riches mavātlākmana athumwui shimli da hānga. Khamateli khi hāngkhala jiakha, righteousness endures forever. Awui khamashung khangarong khamathā chi katang mavaila leihaowa. Hi kathānabingna, ina sāphaphākha masāpaimarali, kala Jishu mazangakha i kathāna masāmarali. Chi thānngui khareoda chibingna advantage khaora. Kha Jishu zanglaga ina ning shalai mashungrik nganingakha, iwui naongarā, iwui ara azā, iwui mithot mithotli Varivarāwui sokhami, pangshap, kashāng khare, kala khamashung khangarong puira chi kahaolāk eina ajawui thotli kathānabing kachivana, avāva kachiva chi phaningkhuilaga ot sāsi jiakha, ithum atamli ithum chothaolapai, chara tālapai, kakhum, maikashi, thingkashai samphanglapai, kha inaongarābing, i ara azābing, khanuithot Tangkhul hiya maikhayā ngasāra kajiwui ningsak, ningrin, ningmachup chi akhashida phaningkhui ngasakngai. Ningshida awona, da mashunglāk eina nawui kaphaning, nawui wuklungli da nana kahaoda khalei chi hāngshok khami chi da shenglāk eina hānghaokida kaikhanava tui, as hiva yangdala machuk sālapai kha, ithum khalatta machukkhuisi kaja, ila chā, ila zangda leila da machukkhuilaga, ithumna chi mathāmeida nganingkhui khavai sālāksei chila da katom sāngaiya, khararchan hi kachungkhala sāngaiya, da arui, aja sākup kapaila maningnaodala da khararchan sāvāluishitra. Mashunglāka. Arui, ina da hilila akha ngahān sāngaiya, arui chila da panva panrā mamān kahaina da ithumwui, aja ithumwui hili ningrākda khalei hina maram sālaga, kachungkha kathānabing, kachungkha chihaosa yang leaders bing thāda yurwui, yaruiwui kachot kachāng, yaruina chara tāda khalei, chotda khalei, ringāda khalei pa hi sāmiran, yangsangmiran pa hi mayangsangmilaga thāda mikumo arui awona mention sākahai thādala, mikumowui ning phaning zangthuihaiga da jiakha, maningakha thāda pheisāli or akhavābingli sheba sāthuikahai thāda yangsangmiran, yaruibingli mayangsangmila, chithāda zatthuikahai hi thāda khina lākto kaji hi, laga hi khi kathāda khi sā, awowui shong eina thāda kathāda athumli nana comment sāngaikhala? Khanaomeikap kaji sāda ya? Thāda question ni pa hina question chi, ina hithāda ngahānkāngaiya. Aja yur shong chilala, yarui Tangkhul yarui shong chilala, church association shong chilala, rot khamarat, rot khamaratna kapem, mashungda mathāda theishingkhuilaga Vareshi kasābingva, ningchotlaga, chara tālaga, fasting khuizatlaga, khanangda khalei atamna. Kala hili yurwui yaruiwui kathānbingla phaningkhuiya khalei. Achon thangwui rot khamarat kashok chili, khamahei khangareng kaho chi maleiki kajina. Khamahei khangareng hi leira jiakha sāda khalei vāda khaleiya mi chili, organization chili, nathum kakhane thākha, ithum maheira kho, ngarengra kho da warning sāki kajina. Khamahei khangareng kaji hiya mayarthu ngarok ngarumkapai, masakrumkapai, maphazārumkapai, mangahānkapai, mei mangalonkapai, shongfali samphanglala mai ngareithui ngarokkapai, kakhaiya ringringlaga, ning wuklungli ngasheilaga, khamahei khangareng kajipa china nganingkhamhaoda, chi makashum masāpaithuda, chiwui kasat kachot kachungkha leiya. Chili maheihai, ngarenghaiakha, ali fine tāpai, ali dandi mipai, kaji leihaoda. Kha ithumna thāda maheira, ngarengra chi sālala, number one, warning miki kajina. Kakhaneli maheiakha action makhuiki kajina. Kakathumali, khamahei chili, longnaobingna maheilala, wungnao longva mazangpaimana. Wungnao long, long khangatei shanao long, Menglā long, Katamnao longbing hiya, athumwui tenure hi zingkum 10, zingkum 5wui tuina. Kha wungnao long hiya mirin peida heredity na. Chieina athumva chikathāli mazangpaimana. Chiwui vang eina yurna maheihaoda mangachon kapai, khikha masāmi kapai kachungkha lei. Chieina yaruina chila phap tāki, tāmiki kajina. Kala chi theikhavā makhaleiwui, Tangkhul zatkhana, Nagawui zatkhana makatheiwui kathāna leadership wui tungli hithāda rākashok sāra. Chieina hi kachikathā mibingna ashi maphāmara, mamashungmara da, ara, khuishokngarok haira, chāngngarok haira, phākhamei sāhaora. Kha, akha shida chipili khamong shomihaiakha, khani kathum mati phangāda ana rāngarok haowa. Chiwui kakai kakak china, aja ithum aruila maishida lei. Aruila khi rākhala matheida leimana. Chieina kathāna akhavā sāda khalei kachivali, yurwui ranu, yaruiwui ranu, khuwui ranu, church wui ranu, kathāna kachivali, pāng masālaga, pokhangai chi khikhala jiakha, ana khayon, ana khayon maphin. Varivarana mangāli ina iwui khayon leikha pheomilu. I mashitkhui, leishikhuingaiya. I Tangkhul hi masāshamānmingaimana. I Tangkhul hi charatalkha, kaphankalkha, mokthui vāngasakngaimana. Iwui khayon sāra, iwui khavāt sāra, ina hānglang, sālang kahai sāra da hamsanglaga ning ngatei shi jiakha, Tangkhul ngazipmeikha kaja, tekmateimeikha kaja, ot chi sāshapra kho. Kaja, ithum kashā khaleiya. 1872 li Edward Winter Clark na Mokokchungli unglaga Malong Yangsem kaji khu chili yaothuivai. Ina pheiranai sangkahaiya Naga ngalei hi Nagaland for Christ ngasāra. Kala athum hi Israel takkamai akha ngasāra kho da hānghaida lei. Chikathā Nagaland li, Nagaland State li, Mokokchungli, Jerusalem lingkakhamiya Edward Winter Clark na missionary akha sāda. Kala Manipur State li, Ukhrulli, Hungphunli, William Pettigrew unglaga Jerusalem lingkakhamiya ngalei pamli hithāda rokhamarā dia. Akhama Proho Jishu Khrista mangāli ithum maishinara kho, ithum khayaknara kho, masākhuilik pai atam rāra kho, chieina atam mi leilakha, sāpai kaji August kachāng lungli ithum chākhuihaosa. Khipākhala matheimana. I Nagana, ili Nagawui ashee longda lei. I Tangkhulna, ili Tangkhul ashee longda lei. I Tangkhul culture li, Tangkhulwui dharma Vareshi mirinli, kala i Tangkhulwui ram ngaleili okthui kharā mina. I Tangkhulna, i Nagana, i Vareshina jiakha, ithum kachiva hāngda khalei, inala, i yonkahaina, ili pheomilu da i 100% hamsanglaga ning teika. Proho Jishulila, nathumlila. Kala nathumbingnala, as, Rome rat kakui kazang sakda khalei khanuithotbing vang, inaongarā irāzābing vang sāzat phalunghaora kajiwui aman kasak akachanga chi theivāda leiakha nathumla, ya, Proho Jishu, ya, ali maphenka, ashi group li, ashi faction li, ashi ramli, mipāli maphenka, iwui khayon sāda leira da, ili pheomilu ning teilaga, ithum akha sāda nganingkasa, ya. Blood is thicker than water. Okathuili samudrana akhum khaniya. Chili iwui ashee, nawui ashee drop akhana chungmei kaji. Tangkhulna, kala Vareshina kajiwui sakhi chi, Nagana kajiwui sakhi chi haklāk eina lei. Akhanava, ithumli Jesu Khristawui asheena lokhui kahaina. Ithum ara ithum maninglim kho, awui ningkachāng okaphaningli okthuiva nganingkasāsa kaji hi arui ngayāwui ningyāng kapta, Glory to Jesus ngasākhavai hi hāngkhangaina. Ningshilāk haira. Amen. Ningshiya Awo nana thāda ithumli chiyākha vāshungda thāda nawui wuklungli nana kahaoda khalei chi, aja ithumlila phaptākhangasak chi thāda nawui seihā kasā chila Varivarana ngahānkāmida ithumwui kharin hila ungshunglākranu kaji chila hāngngai. Awolila phasā khamathā Varivarana somida okpaimeida yurwui vang kala ishi ithum Tangkhulnaobingwui vangla okkapai mirin ringlaga seihā sālaga chiwui einala sokhami kachungkha samkaphangla ngasāki kaji hila hāngngaiya. Leikashiya aja ithumwui channel hili yangmida khalei yaruibinglila ningshiya, nathumna yangmida katommida khalei hi chimang maningla khararnao akhana aja ithumli lungsānlāk eina wuklungwui kakahao Vareshi akha sāda Vareshiwui rin hili ithumli sāngasak khanghai wuklungli chuida khalei chi hāngmida khalei ithumla nganākhuilaga, ithumwui ili zusālala chieina malung vāthuihai shithuikahai maningla kha nganākhuilaga machang iwui sharukla zanglāka da machukkhuilaga ithum nganingkālāksa, seihā sāda ning kathar eina Varivarali ithum hamsanglaga ishi Tangkhul hi kala ithumwui yur hi ngatangkakhuili iwui nawui sharukla zanglāksa kaji hila latluishida katomsang khangaina. Ningshilāk haira, ithum mathangwui channel li samphangluishitnaosa. Amen. Ningshilāka.